Magrosaryo tapo. King lagyo ning pa ampong anak ampok niya Espiritu Santo. Amen. Sa salpantaya ko King Diyos igpang mayupayang tutu. Di na lang kimbanwat yato at kang Yeso Kristong anak abugtong aginutam. Penglik mo pa yan ng Espiritu Santo. Mibait kang Santa Mariang Biren. Di nasaya lalang upain po siya Pilato. Mi pa kuya king krus. Mete at mikutkut. Tinipaya ka rin mete. King katlong aldos hinubli ang mebi. Pepay ta siya banwa makalukluk. Wananing Diyos ikpang may payang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti. Bamukum ka rin mabiyang po may mate. Sasalpantaya ako king Espiritu Santo. King Santa Iglesia Katoliko. King pama sa makdaring santo. King pangapatawad na rin kasalanan. King pangasubirami. Ding mete at ding biya alananggang. Amen. Igpame tsukaban mo. Isamban yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Di pamintuan ilub mo kaya tisulip antiban mo. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyan mo kaya kami king aldongeni. Ampone patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw king tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginang Diyos sa tsukeko. Nuwang kakari sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyeng ginang Diyos sa tsukeko. Nuwang kakari sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasyo, yung ginang Diyos sa tsukeko. Nuwang kakari sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa at ing anak at ing banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ngini po, pigunaman tala po deng limang misteryos, king ligayo. Ing mumunang misteryos, impangasubli ng mebiyaning gino. Igpame tsukabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ilog mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyan mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw king tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Nuwang ka ka rin sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Nuwang ka ka rin sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Nuwang ka ka rin sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Nuwang ka ka rin sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Nuwang ka ka rin sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Nuwang ka ka rin sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko. Nuwang ka ka rin sa blang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginang Diyos at tsukeko.
Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginang Diyos at yuke ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginang Diyos at yuke ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman yung bunga ni nga mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon king oras ting kamatayan mi. Amen. Digay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. At imo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon kapilanman, maggamang king alanangga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Uyili mo sana ligay ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mga ilangang king kayakang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligaming Jesus, sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ingkadwang misterios king ligaya, ing pamamaytas banwa ning Ginoo. Igpami at kabanwa, misamba niya'y lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ni loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampo yung patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisaul kintuksuno ni kabus mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukea ka, nuwan ka karing sablang babay, at tuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Ili mo sa ligaya rin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga ilangan king kiyakang pakalulu. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Haligaming Jesus sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ikatlong Misterios King Ligayo, ing pamanipan ng Espiritu Santo. Igpami tsukabanwa misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lumo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw kin tukso na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae at nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ang ginong Diyos at yukya ka. Nuwang kakarisablang babae, nunya pa naman imbungan ni nga tiyam mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Ati mo'y sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapalanman, manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Hili mo sa ligaya rin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na at ang mga ilangang king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Haligaming Jesus sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ingkapat ang Misterios King Ligayo, impangadala na banwa ni Birhen Maria. Igpami at banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni loob mo, kaya tisulip anti banwa.
Ingka kanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni, ampo yung patawad mo kaya kami ding sala, mi kaya ko, anting pamamatawad mi karing mi kasala, kaya kami, mga emo kaya pa'y Saul, kintukso na ni kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukaya ko. Nuwan ko karing sablang babay, at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan manggamang king elanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, iuli mo sa ligaya rin sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mga ilangang king kiyakang pakalulu, Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Haligaming Jesus sing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkalimang Misterios, King Ligayo. Ing panga korona na banwa ni Birhen Maria. Igpami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarya mo, mi pamintua ni lumo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaw kin tuksuno na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya ang ginang Diyos sa tsukeko. Luwang kakari sa blang babae at noon niya pa naman imbungan ni ngetsam mong Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ginang Diyos at yukeko, nuang kakarisablang babae at nanya pa naman, imbungan ng etsyam mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ting kamatayan mi. Amen. Ligay king igpaampo ang king anak, ampo ng Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapalanman, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami ng apining impyerno. Ili mo sa ligay rin sa blang kaladwa, lalong-lalo na tamangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. haligaming Jesus, sing mayap apostol. Pakaluluan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, be ang ponyo mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan ng anak ng Eva, ikang pangisnawan ning malalam, daralong kaya mga tatangis keniking karinaning luwa. Nga mo nawari, patulanan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ampon nung mapupos na yung pangalako mi keti sulip. Ipagit me kaya kami Jesus yung bunga ng masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo, ipanalangin mo kami, o Santang Indoning Diyos. Bami sukat apahin tuliran na bang nanipeng ako ng Jesucristong ginutam. Panalangin, Diyos ming malugod, ampat ning bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebe. Pepakit na kaya kami ing ablas ning beyalananga, daptan mo sa puking pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo ni Birhen Maria. Apakirasan ming daptan, ing kalamnanda at layon ming akamtan ning pangakura, king uli namong Jesucristong ginumi. Amen.
Adwan mo, King Diyos, keking kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya, bansaming beitan, ding sablang bansa, dyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King Lagyunig, paampon King Anak, ampon King Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuwa na induta mo, makatipon tamo arap ni mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ding eta matampang anak, adwan tapa mo impakalulu at kapatawaran ning Diyos. Mapamakalulong igpa, tinubod me ing dibinong anak mo. Banat busan na kami, kapamilatan ning kamatayan no, at pangasubling me biye. At bandinan na kaming bayong biye. Uli na niti, gawon mo kaming anak mo. Ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo meka tapilan king milabas sa panahon. Kilingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karing kaya kang kapatad. Lepas tanganan dako, mapamakalulong igpa, paturwanan mo kami. King pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi ing pakalulwan mo kami. Mi biyebeke sana kapilan man. Antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro. Ampon paman at bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen maiting, yatong tilpakan mo. Iyachat mo, gamat mo kekamingan, Mariang alang dungis, Induning Diyos, arangalan, mikekang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, panwalo mo, kesa indoming malam, saupan mo kami, hanggaman kapilan.
ring dalu. Lawen maiting, yatong tilpakan mo. Iyachat mong gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, Indoning Diyos. Panalangin ning novena. Pakamala na indoni nga nananggang sao, manibat king krus, Yesus, binyen nakakaya kami, ban maging indomi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indo. Malugod mo king balikdan, ika ming kaya kang anak, ngening adwan mi ing kaya kang sao, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang atyo kapaketi king yato, kaluguran na indo, berian mong tinake ka king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburyan, agyang emo atalos. Ikami man, atin king krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan, may bug na king misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragol mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alang patna, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo na rin puso mi, ban adalamiya ing krus, anti mo ing divinong anak mo. Sopan mo kaya makatalos king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala ing dumake, yan naman king pangasubli ng mebye. Lusok ka pa kamala na indo, ning isipan milaring kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragwal ing lugod mo karing aliwa. Sopan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring hanggang atsuketi, makipagnovena, pag-amu-amu mi kaya ka, kekeng indu, ing sopan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong mangingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan, pamatulan mo ring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang anggang di napastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, sopan mo kaming manginlag, king kasalanan amikawani kaya kami, king igpang atsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasopan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Induming alanganggang sao, pinilira kang reynaning kaya kang pibale-bale. Bendisyonan mo rin kaya kang pamilya. King malusok mong lugod indo. Manano sana ing sakramento ning kasal. Bukloran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilan man. At mikalugod la. Antimonong makananing lugod ng Kristo, king banal ako pulungan. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak. Apenibala na karela ning Diyos. Ibiyara sana parati karela, ing alimbawa na ning tunay biye Kristiyano.
Sa upan mo lang paragul, karing anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nganding anak, ban luguran dala at igalang, ang pampamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala rin kayanakan ngeni. Dinan mo kengan masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ingkekeng dake. Kanita maging santungan ni ning kapayapan, ingkaya kaming pibale-bale. Anti mo ing sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ika ingkaya kaming uliran, sa upan mo kami. Bandagol, aldo-aldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing para ming tao. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari. King kabilugan ng pamilyaning ketawan. Yanasa. Kaya dwanan king induning alananggang sao. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Virhen kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng indu ning alananggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami kaya ko. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban magsaya kami kambe mo king pamagtagumpe ng Kristo king kasalanan at kamatayan. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban aldoldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimo ika. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalog antimo ingkaya kang anak, Jesus. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a emi sinisyan. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakaluluna at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban atalos mi king ing Diyos, magsalita kaya kami, karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king bepnung, lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ting tukso. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban atalos mi ing ulaganin pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban dagol ing lugod mi kang Kristo, ampon karim paraming tao, kapamilatan ning maralas sa pamakinabang. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi anting santungan ni Banalay Espiritu. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tune, Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kimip nung sipagan at kalausan na lug. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi retang di napastangan kaya kami. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban akilala mi king dewakan na ning pamagdulat king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapeperwisyo karing aliwa. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandyan na niting yatu. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyoyo. Malugodahindu sa upan mo kami. Baning banal espiritu tayrane at pasiknangan ing Santo Papa Francisco ning obispo ang poding pari. Malugodahindu sa upan mo kami. Bani pagkaluban kaming dakal a bokasyon kipamagpari at biyereliyoso. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban adalamiya ing belwan at lugod kang Kristo karetang epa mikabalo keya. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan king ing Diyos, iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugodahindu sa upan mo kami. Ban king oras ting kamatayan,
makasadya kaming lungob king karinan ning igpang at syubanwa. Malugod ayin do, saupan mo kami. Pan kanita mate kami at syuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ampon ka rin para ming tao. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulin din kapanaligan mi king ginusinubling mebye. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ban king kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli na mebening anak mo. Malugod ayin do, saupan mo kami. Ngini tayo miktapong manalangin para ka ring sarili taang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kayakang kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayan ning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalananga mong sao. Ginoo, bingi may Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumab kaya kami, kimbalang pinandit. Ibiyan mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nano mo'y ngadwan mo. Aliway, bandining yato, yaning tulang ko paso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad ming pakit kako. Pamagtagulaling. Birhen Maria ang kalinis-linisan, induning Diyos at induning banal na kapulungan. Indura ka namang alang hanggang saw. Ngini, mengap nula king lugod kaya karing puso mi. Tatagulaling mi ing sarili mi, king kalinis-linisan mong puso. Ban kanita, maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampon katapatan karing pangakong gewami, inyang may binyag kami. Tatagulaling mila kaya karing kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita, kapilan man, daptan mi ing kaburian ning igpang at syubanwa. Tatagulaling mi kaya ka ing biyemi,
ban aluguran miyang lalo ing Diyos, at mibibiya kami, para king sarili mi, nune para kang Kristong anak mo, at ban akit miya at suyuan, karing para ming tao. Kapamilatanan iting mapakumbabaming dapat, magtagulaling. Malugudayin duning alang hanggang sawop. Ipangako ming uliran daking biyemi. Ikang ganap a Kristiyano. Ban kanita, king pamagtagulaling mikeka, king biye at kamatayan. Akaya biyemiya ing dibinong anak mo, manggaman kapilan. Yanasa. Panalangin ng kapasalamatan, Ginoong Hesukristo, tunay at tsuking kasantusan-tusan ay Eucharistia sa sambanda ka. Metulaya ingigpa, king iya ampon ika mikametong kayo. At king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalumukya kami ing grasyang tunay kapasalamatan para king hanggang dapat ning igpa para kaya kami. Lawas kaya sana loob magsalbat ka rin kasalanan mi at layon kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalananggang igpa para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yato para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese ban kapamilatan da dagol ing lugod mi para kaya ka. Babo ning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na ka kaya kami. Peka maragul diling tanda, ning kayang lugod, pan ikabos na kami, ating hanggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami imismong indumo, ban maging indumi ang alananggang saw. Manan na sanang ding dakal akalam, at tinggap mi ulining kayang pamamalitan, at lalong-lalo na ulining pamagnovena mi, dinan na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanangga ng sawop, ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaboryan ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak, at banal na Espiritu, miabye ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alanangga. Yanasa. Panalangin para karing masakit. Ginoong Hesukristo, piyako mo rin kaya kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulaganing kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, din kaya kayong panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo ing deta sanang hanggang ating kapanandaman, paulining sakit, akilala, king makabilang karing mepili, aulsaon mong nuwan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mula king kekeng kasakitan, para king kabos ning yato. Yanasa, manalangin tamo. Ginoong Diyos, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ni bugtong mong anak, depat mo impamanatpus king ketawan, king mipnong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Sopan mo kami bandagol alang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Yanasa.
Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyoning ipaampong anak ampok ng Espiritu Santo. Amen. Ingeni pa? Itang ebanghelyo ngayon. Itang basa ko. Yes. Merkulis. Yan. Ini. Oh, basa niya kanyan. Ready mo. O sabihin ko. Titang kopyan mo. Magnobena tana po. Paraking kaya katamong maya papastol. Inginuyang pastol ko, yang mangapno, king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisan, nanuling sabla, kaya manibatan. Papagpainawan ako, king malabong adikut, king maglapo adanom, karin ako tatayran, yaing pastol ko, yaing ginuko, yakabod ing bandi ko. Ing ginuyang pastol ko, yang mangapno king kakulangan ko, kapilan man, eko kagisanan, uling sabla, kaya manibatan. Pamuklat. Kapatad, miti puntange ni Bangampanan ing nobena taking pakamalantang patron, ing Ginong Jesus amaya papastol. Kambening kaya katang dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad sawop, ipagkalob na saning malugod a Diyos, ing kayang grasya, apapasyag na king kayadwanan na niting novena. Abe-abe salpantayanan tamo, iya ing mayap tang pastol alilingap kaya katamo, at midadala king malabong apastulan. At lalo na pang petunayan ing alanangga ng lugod, inyang dinahon na ing biyena para kaya katang kawan na. Kaniting masayang Paskwa ni pamagsubling mebye,
adalita ing dapat tang kasalpantayanan, king korderong petera at ngeni tinalakad ban isundo na ing kayang pamaglingap king kayang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginong Jesus, tiburan ning igpa, mikakaluko ing kasalpantayanan mi keka ing tunay kalingapan at tuna na kaya mangailangan nano paman. Ginong pastol mi, kaya ka paiampun kami. Kristo Jesus, migligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung na genap ning kekang pangasubling nebi. Ginong pastol mi, kaya ka paiampun kami. Ginong Jesus, mi pangakong datang pangpasibayo, king kasalpantayanan mi papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginong pastol mi, kaya ka paiampun kami. Panalangin king kana maaldo. O Diyos sa mayupaya, ika ing sikananding sabla. Ipanalangin mila kaya ka ding tupang mewala. Ding anak mong kaluguran, angini mababating, ilangini ding keking gaganakan. Balo Pablasang tini pa akong iba't banwa, bandap taning sarili kong kaburyan, nuneng kaburyan nitang mitubod ka na ako. Itiya ing kaburyan nitang mitubod ka na ako, ing ako kabatingan metong muman karing sablang binya na kanako, nune pasubyan ko nga miye, king tauling aldo, uling itiya ing kaburyan ng igpako. Ing balang metong amanakit king anak at maniwala kaya mikabiyaya nga lanangga at pasublan king miye king tauling aldo. Ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtas. kapurian kaya ko o Ginong. Panalangin aldo-aldo, o malugoday pa, karing kabilugan ming puso at kaisipan, sa sambanda ka at pasalamatan, uling pigkalubme ing bugtong mong anak, ing telaga mong maging mayap ming pastol, sa sambanda ka't pupurian, balang aldoring biyemi uling Ginoo. Kikilalanin mi ing kaya kang kayupayan, at ang alang sangkan nung bakit ikaming kaya kang anak, milisya kami king dalan, paintuturo kaya ka, uling ika ing pastol mi, na kaya mangailangan na anuman. Ginoo, binili mo kami king mabayat kapag subukan, uli ning kalamidad, may balisaya ing kaya kang kawan. Mikakawakawani kami at mibili king maragul kapika kunwanan. Meso ka din kaya kang kapibabatan. Mesubok kaya kasalpantayanan. Antikemong tupang melili. Mesugat, menasakit at mikawakawani. Dapat ngeni ikit mi iti anting kaparusan. Nunaya kaniti mi palalong penandaman
ingkaya kang kaingatan at masapsap alugod. Uliniti, kilalanan da ka bilang keking mayap apastol, liyako mo keman king sadyaming karinan. Meging mapanganibyo, at pepamisan mo na keman king ligtas alugal, ba mo keng lubakan king pali ning kaya kang lugod. Kanita naman, may pawi at mila ko ing kaya kaming pamag-alinglangan. Uling mitala king banal a kasulatan, ing metong mawawala kaya ka yang panintunan. Uling alakang boring miwale king kaya kang kawan. Tinipon mo kami keti king metong alugal. Nung numo papakit at mibabiyayan pa si bayo ing kaya kang kapanayan. Biklat mo kami isip at paninamnam, antimong at talatuki mo, at ngini tutuburan, ban ipasyag mi naman karingaluaming kapatad, na metong kang malugod a Diyos at tunay mabiye. Sa salpantayanan mi na at yuka kaparati, lilingap kaya kami at panay magdala kaya kami, king malabong a pastulan, sumangid ning mapait niming karanasan, ipakiwari at itubod mengan, saban ikaming maging sala karing atsuking karilumduman, ing tukod karing matatakid, ing kalait karing malilili, ban ikamo ing maya papastol, ing menipon king mikakawani mong balayan, anyarami sa ing upaya ning kaya kang banal espiritu, ipagkalumo sa ding kaya kaming kayaduanan, at ipanagupumi kaniting nobena. Lalong-lalo na ipanagupuming manatili kaya ng tapat, king pamit talga, king kaya kasibian kaya ka. Meto nga bagay nung eke kaya kang manayid at kaburian, malyari kaming malilili at misasadsad, papunta kaya ka. Nya, o maya papastol, karining kekeng patulunan, kaya kang pagkatiwala mi, ingegana-gana king biye. Atularan mi sana ing pamagdawon mong biye para karing kekeng kawan, ban kaming maging karapat dapat at talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kaya kang pastulan, karining kekeng kapasnawanan, king kaya kang lingap, tunay kaming kumayap, king kaya kang lugod, miyubog kami king kaya kang kayarian, anong numabibiya at magari manggamang king alananggo. Amen. Trisagyo ning king may papastol, Ginong Jesus, ikan tinubod ning igpa, pastol aliningap at mekisan metong king biemi, ikay lilungan ning espiritong banal, ban upaya na kaya kami ipabal, kaya katan ng patulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mipuri kat miparangalang kapilanman. Amano ning Diyos, ikang mituburan ban manaral, pastol kang minye panawon, kim pamanurong alang likat, ban pamibebe mipnong lugod, daptan ming sukat, kaya katang patulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mipuri kat mirangal kapilanman. Diyos ama kisan metong, ika mituburan ban magmisyon, pastul kang tala panipun, karing mikawakawani, melilit mababating kaya kalang penintun, kaya katang patulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mipuri kat mirangal kapilanman. Na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastol mingnuan, king ligtas at kabilyan kaya kami muyang daralan, makapasno pipagpainawan kaya ka mupang babantayan, kaya katang patulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mipurit kat mirangal kapilanman. O talasuyo mikasakit tunay lugod kaya yang ipakit, pastul amig malasakit karingkawan menasakit. Menasakit. Kaligtasan
kayang linapit karing maliligalig, mayayalipit, kaya katang patulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mi puri kat mirangal kapilanman. Pastul kang talatayid karing taong mitatakid, pamaro mo tukod, kaya kami yang ibukod, karing mikakasalang kapatad, kaya kang tuturwanan, patawad gagawad, kaya katat patulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mi puri kat mirangal kapilanman. Pastul king tahimik, e katalakaynip, mapanalangin, mapanaya, kaya kami yang tirot inanad, pamanaos king mayupaya, ban naman kaya kaming ibulos grasya, karing talasal pantaya, kaya katampatulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mi puri kat mirangal kapilanman. Ginon Diyos, Jesus asinobling mebe, alanganggang pastol amigdawon be. Tutukyan at suging pialimbawanan king be. King turunat dapat pepakilala, king pamamiyemi kakabie, kaya katang patulunan, kaya katayang parangalan. O maya papastol, mi puri kat mirangal kapilanman. Igpami at sukabanwa, misamba niya ilagyo mo, tatang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lubo, kaya tisuli pantibanwa. Inka kanan mi king aldol, doy biye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoing patawag mo kaya kami ding sala kaya kami. Anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga emo kaya pay Saul kintokso ni kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karang sablang babay, at wanya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria ang Indo ng Diyos, si panalayan mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan manggamang king alananga. Amen. Panalangin kambe ng Maria. Indong talapat nube. O Ginimong Yesus, ika ing tuneming dalan, king ganap akaligtasan. Pastol kang talatayid, king tunes santungan. Sasalpantayanan mina, kambe ng Mariang indomong liningap. Kaya ka apakirasan mo naman, ing paintulungan mi. Babo ning krus, pigkatiwala mi kaya kami, impakamalam mong indo. Uling ena alulan ing lugod na king meto yato. Iachat penibala na kaya kaming anak, na ing ampunan niya ing induring mikabyus. King kayang pakamal, indung miyanad kami, karing alimbawa na may biyasa kami, karing panalangin na grasya kakamtan mi, painturo king kaya kang kayarian. Mitmo king kapanaligan, pasaw kami karing panalangin na, indumong liningap at induming pakamalan. Nino mo to, impaimburisan king anak na, indong manasakit, king pa magkasakit da. Nino mo ita, ing sumese karing anak, aluyong-luyong. Anak alang kapupuntalan. Nino mo ita ing manure, manaru karing anak at tinubod. Tinabog. Milakogana at mikasala nunay ikaing indong birhen. Kaya kaming talasaw at talanube. O Mariang Divina Pastora, miyubog kang Jesus ameging pasulmi at talapaglingap, ipanalangin mo kami, bantune king milapit kang Kristo. Saupan mo kami, ban matatag ming harapan, ing kapagsubukan adaranasan mi, at ban mi babata karing panalangin ning balamu mi papakibatan. Katatawyan, panibalan mo, patibayan mo ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing biyemi, mi daong king tune sakripisyo,
alantok ng pupuri at pasalamat king Diyos igpa, kabum ning banal a Espiritu, mabibiya at magari manggaman king alanangga. Amen. Bapo Maria, o indong talapanube, ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginon Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panabaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. O induming talapat nube, Panalangin mo kami. pamupos a panalangin. O mapaglingap ming igpa, kim pamidawon mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubos kapasalamatan kaya ko. Pigkalugme ing kaya kang anak, ing ginuming Kristo, aking lugod na, peparanas na, at ikit mi ing metong yang pastol aminantabe king kaya king biye. At atalastas mi na ang gangening kasalukuyan, at tsula ring banal ng gamat, aalantok ng maningat, manayid, tuturo, papakayap, papatahimik, manaro, at mamatawad. Deting panalangin na inapsemi at pagkapilitan ming darawon king kekaban ning pamagnobena mi, makasaw plasana king panibayo ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mila sana ring grasyang pagkalugmo at impamagsadya mi king kapiesta ning kekang anak, amaya papastol. Lubos keng misasan metong at mikakalugod king metong mungkawan. Babo ning sabla, papanatilyan mo kaya sanang makalukob king kayang pamanganlong ban kanita eke milisya kapilanman king kawan at tinipon na ang king idala na kami king alananggang pastulan a pangako na ang gaman king alanangga. Amen. Iba't kingke kaming sadyang lugal, balena ke kaming pakamalan, lugal nung nukarining mimiral, yaing lugod ay makapagal, likwan miyang balen ming beitan, kasal pantayanan yang daralan, uling ginawa bemiya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika Jesus ing pastol mi, ikaing tatayid ke kami, ikaing ke kaming talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayong pastulang pinili mo. Akit misang parating lugod mo, tandanan ming eka marayu. Uling ika Jesus ing pastol mi, ikaing tatayid ke kami, ikaing ke kaming talaingat, lugod mo ke kami pe pamulat. Uling ika Jesus ing pastol mi, ikaing tatayid ke kami. Siklaw tamo po. O
Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay igpami. Aminan mila rin kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami at may kakamate na karing dakalataw. Adwan mi ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmong lugod at iatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo in pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula pabore miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanangkang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panawon. Ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon teran na kami king pamagbayong lob at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana'y pisawili ing aklis mi kaya ka king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. king Lagyunig Pampon, king Anak, Ampon, king Espiritu Santo. Amen. Talakad tamo po king Regina Celi. King lagyuning igpampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Tumula ka o naning banwa. Alleluia. Pauli na meging karapat dapat kang mibayat antingging kasno. Alleluia. Ipanalangin mo kay King Diyos. Alleluia. Magsaya ka at tumula o Birhen Maria. Alleluia. Manalangin tamo. O Diyos, aking ulining pangasubli ng medyening ginuming Kristo ang anak mo. Pigkalob mo pong pematulan ing mabilog ayatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya, ning biye alang kapupusan, ing kapamilataning Birhen Mariang induna, ing uli na namang Kristo ang ginumi. Amen. Ligaya king Ipampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antiboy sa jarang ligaya, iba't king kabumulan, ngenit kapilan man, maggamang king alanangga. Amen. Ligaya king Ipampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antiboy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, maggamang king alanangga. Amen. Ligaya king Ipampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, maggamang king alanangga. Amen. Maya payoras po, karikilagyo ng Ipampon, ng anak po, ng Espiritu Santo. Amen. Maya payoras po, karing sabla.
Kaniting banalamisa idawantaring kaya katamong panalangin at kapasalamatan, ing balayaning maya papastol, lalong-lalo na po yung kapasalamatan daring Santa Barbara at Concepcion. Ben Sason, Elvin Sason, Dan Garcia, Kadik Orsua, Ramon Viger, Roylan Ras, Ray Luge, Virginia Luge, Ryan Sayat, Rita Luge, Raquel Supnet, Helen Cortez, Angelina Andaya, Aileen Sason, Rubilin Sason, Opelia Cabalya, Pablito Cabalya, Connie Bondok, Romeo Angeles, Gemma Gutierrez, Marisa Gomez, Alma Serrano, Eddie Balingit, Carmelita Cortez, Marjorie David, Rosie Di Mabuyo, Belen Di Mabuyo, Glenda Villavicencio, Geraldine Diaz, Miguel Jose, Elaine Patdu, Lita Manuel, Peter Valios, Abelino Herrera, Leonida Ocampo, Peng Guevara, Nida Diaz, Ricardo Cruz, Carmelita Andaya, Barbara Duban, Randy Yumol, Lorenzo Ocampo, Lisa Ziron, Lucia Bondok, Pilipinas Bondok, Aurelio Ocampo, Rachel Sason, Francisca Canlas, Narcisa Hernandez, Feliciano Sason, Crystal Benco, Wilfredo Quintano, kambeding karelang pamilya. Rochelle Sason, Corazon Palma, Erlinda De Leon, Katrina Manansala, Priscilla Payumo, Arturo Santana, Larry Payumo, Ronnie Ocampo, Jesus De Leon, Jeffrey Rosario, Omar Payumo, Lani Benedicto, Randy Salas, Benamin Cortez, Marisa Rivera, Edwin De Rosario, Alvin Pasyon, Joan Bornot, Romeo Ordanza, Lani Di Mabuyo, Corazon Orsua, Ariel Bognot, Kenneth Castro, Raquel Agustin, Robert Lising, Fernando Achico, Salvador Patdu, Catalino Orsua, Mel Mendoza, Dominador Agustin, Ligaya Dison, Alma Baluyot, Maria Lourdes Lim, Dalisay Reyno, Danilo Vergara, Mel Herrera, Erika Maniego, Teresa Liscano, Ami Sia, Romeo Aja, Ocelita Di Macali, Jocelyn Calma, Sani Cipriano, Pedro Orsua, Perla Villegas, Noel Liscano, Ray Liscano, Romeo Sita, Josepina Gutierrez, Jessie Gutierrez, Eduardo Buan, Virilio Posada, Lorenzo Bulaho, Adrian Morales, Reynaldo Orsua, Jonathan Sampang, Sophia Medina, Andrew Gutierrez, Myla Bondok, City Travel na po Joshua Sibug, kambeding karelang pamilya. Barangay Captain Danangeles and Council, Nenita Kayanan, Jolly Joy Santos, Noli Rocky, Antonio Lising, Alejandro Gintu,
Jason David, Janet Pasyon, Michael Pineda, Ricardo Butyo Jr., Roel Kayanan, Lulet Alfonso, Carmelita Ronquillo, Gloria Gutierrez, Amado Cortez, Russell Cortez, Opelia Garcia, Carla Kayanan, Maricel Walsh, Randy Reyes, Jason Kayanan, Lucia Kayanan, Kambeding Karelang Pamilya. Antimo rin po, Sita Celis, Erwin Dison, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Rodrigo Roque. Special intention na pong Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Nestor and Delita Basilio, Nida Silvano, Emily Tapnyo, Hetermonic Kent Celso, Fidel Gerson, Kambeding Karelang Pamilya. Ang timurin po king kebayta ng Crescencia Gopez, Susan Pamintuan. Yulino sana king kayaryanang maligaya, din kapatad tamong mayang unabye, Yolanda Gagi, Victoriano Ebanez, 9 days ng Valentin Yambao. Quick recovery ng Alan Sason, Marites Paruli, Raquel Agustin, Teresita Agustin, Marjorie David, Jeffrey Herrera, Leonor Galura, king birthday ng Cassandra Pasyon, 31 years wedding anniversary dari Fernando and Juliet Atchico. Yun sana king kayaryanang maligaya din kapatad tamong Leonor, Noli Sr., Edwin, Norberto Jr., Alejandro Jr., Virginia, Juan, Gloria, Constantino, David, Susana, Lapran Cantacion, Serbiliano, Alejandra, Lourdes, Roberto, Silverio, Elicio, Amiana, Juanita, Segundina, Abier. Ener Jr., Ener Sr., Violeta, Teresita, Erlino, Florencia, Opelia, Marishane, Pablo, Angelina, Rufina, Arsenia, Herminio, Ines, Lucing, Narciso, Benita, Jose, Gary, Agustina, Regina, Indalicio, Gloria, Antonio, Celedonia, Arsinia, Corazon, Roelio, Meraldo, Fatima, Maria Lourdes, Jani, Melda, Carmelita, Rodolfo, Enerlari, Jose, Milagros, Onanias, Michael, Emiliano, Francisca, Lindon, Martin, Lauro, Engracia, Francisca, Angie, Purito, Beatriz, Tomas, Regina, Ray, Lucio, Marcial, Rico Sr., Fausto, Pelimon, Manuela, Erlinda, Anthony, Miguela, Constancio, Benamin, Marcelino, Esther, Pablita, Francisco, Lorna, Melchor, Edelberto, Edelisa, Catalina, Gloria, Magdalena, Francisco, Alvin, Hermogenes, Romulo, lalo na latang alanang makaganaka, Karela.
Pagmasusyan tayo po ngeni ing Miyerkules at katlunang Domingo ning pamanyubling mebye. Ang timurin ning kanam ng aldo ning kayakatamong nobenaryo. Impong manimuna king kayakatamong banalamisa, iyapin po i-Reverend Father Alex Dison, Cura Paroko, ning Birhen de los Remedios, Baliti. Anting meto nga pamilya, makiyabiata po kindalit a pamuklat. Ilaginin ni pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. ingklasan ng ginutang Yesu Kristo, ating lugod na ning Diyos, ating pamiyagong ng banal Espiritu, mantabi kay kongan. At kaya ka antimorin.
Kapang pagsadyandayang pagmasusya misteryo, nilugod ng Kristo, tanggapan dala rin kasalanan tamo at manigapu tamo king Ginoo, banakatamong patawaran ang pong pasiknangan. Yakas taong yan imiyag na nagnaning kapanisyan. Aminan ko, O King Diyos, amayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, aman, wat dapat, at miyayaluwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kan Santa Mariang Kapilan Mangbiren, karing sa blangangel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko King Diyos aginutam. ing Diyos sa lubos maipaya, pakalwa na katam, at king pangabataw daling kasanantam, ilasana hindi alangga. Amen. Manalangin tamo, o Diyos ning pakalulu, tala pamatula ka ring malungkot, takilan mo ring tula ng Santa Monica, ban ikonberti nila rin kayong anak, San Agustin, ikasalpanayan kang Kristo, kabanunatanin kayang manalangin, sopan mo kaming gumulot, karing kekeng kasalanan, at makatuklas king malugod mong pangamatawad. Iniyaduan mi king kapamilatan ng Ginoong Kristo ang anak mo. Ang mabiyat magari kambe mo,
King kametong anibari Espiritu, metong muking pangadios, manggaman king alangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. King mismong aldo ito, migmulayang dinalan mabagsik apangalupig ing iglesia karing Jerusalem. Ding sablang alagad, subali karing apostol, mikalat la karing kabilugan a probinsya ning Odea at Samaria. Ding mapila na taong deboto kikudde Esteban kabang tatangisan ding ema kanyan-kanyan. Dapot isaulo pilit ning pekisiran ing iglesia. Mema muntaya bale-bale. Kilagkad no ring alagad, babait lalaki, at sakano pepasukol. Ding talasalpantaya mekatakas, lipat-lipat la karing miyalaliwang lugal. At numan ka rin ipanaral da ing mayap a balita, ing metong kareti, yapin i Felipe. Mintaya king syudad ning Samaria, at pinaral ni ing Kristo karing tao karin. Ding tao, misasan metong lang tinanggap matula king pinaral no, pauli ning dindamda kaya, at ila mismo ikit dala ring mala adepatan no. Ating marok a espiritong linwal kukulisak karing dakal inalipan da, at dakal lang tutu ring lumpu at pili at kinayap. Inya Mika maragul apamagsaya ketang syudad ito. Ing amano ning Ginu. Salamat King Diyos. Dalit apakibat. Puriyan niya ing Diyos kambening masayang kulisak. Ikom sablang melalang. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Puriyan niya ing Diyos kambening masayang kulisak. Ikong sablang melalang. Dalit kayo king ikaligaya ning kayang lagyo. Kaya ibeing tapat akapuriyan. Sabihan iti king Diyos. Tutulang makapagmulala ring kaya kang daraptan. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ding at yuking yato kaya ka sambanla. Daralit ka puriyan para kaya ka, at kaya kang lagyo yang puriyan da. Meko keni at lawan nyo, ing makapagmulalang dapat ning Diyos, king libutad dareng tao. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ing dayat malat kayayang pepamalan, nya mekalakad lang libutad na, tawong kaya katamong pipumpunan, mesaya tamo, ulinitang kayang depatan. Yeing mag-aring mitmong kayo pa yan, king kapilan paman. Puriyan niya ing Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Parangalantaya po ing mayap abadita.
Mi pa ako king krus, alang-alang kaya katamo. Ingino, ngeni mi bangon ne, iba't king kutkutan. Ingino mantabi kayo, At keka antimorin. pamasagi maya pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Nganang pepalino Jesus karing kekaldan. Ako yung tinape na ning be. Idumapit ka na ako, dumanop kapilanman. At yung manwala ka na ako, kumaw kapilanman. At mo yung sinabi ko na kayo. Ikit yun ako, makanyan man, ko pa bisang manwala ka na ako. Lumapit ko ka na ako, ring sablang babye na ningig pa ka na ako. At ninumang lumapit ka na ako, eke isakwil, pablasang tinipa kong iba't banwa, bandaptan yung sarili kong kaburian. Nune yung kaburian na nitang mitubot ka na ako. Iti yung kaburian na nitang mitubot ka na ako, king ako, eko kabatingan, metong man, karing sablang binyana ka na ako, nune pasubyang nga nang me kintawling aldo. Uling iti iya ing kaburyan ng igpaw. Ing balang metong amanakit king anak at manwala kayo, mika biyang alahanga at pasubyang keng me king tawling aldo. Kabatad, ing maya pabalita na taong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Burita po sanang title iting umilyang iti game plan. Yabi nitang karing larangan na ning basketball, yabi nitang importante ing atin game plan. Yabi nitang mikakilala la ring balang players nino ing gawang plano para king laban. Iti mo naman ing draftan tamo karing eskwela. Yabi nitang atin lang souvenir programs. Ing sangkana o ba't atin tamong souvenir programs, yabi nitang ban. Yabi nitang iwaksida ing plano da ring balang estudyante at maging paninapiya. Kikatapo mong dimda mapamamasa, yabi nitang anak ya pang malati, Jesus, at ining game plan. Kung atatandaanan niya, misa na yaldo, panintunan de, ning kayang pengari i Maria at i San Jose. At nga na kalambat ning manintun keka, nga na kang Jesus, adaring kayang pengari. Yabintang pengut ng kunalaring kamaganak at edabalu kung nuka rin ka minta. Itang dastande at iyo king sinagoga. Makiramdam, ipapagsaditala at mangutang niya ing anak ay Jesus. Eyuwari balo na kailangan kong atsu king balena ning Ginoo nga nang sinabi. Yabi nitang nga na,
yabi nitang labiya pangadwa tua, Jesus balo na ing kayang plano ning igpa para kaya. Yabi nitang nga na, you did not know that I must be in my Father's house. Anang sasabi. Iti yung sabyan na ni katamo pong kapag masusyan yan eh. Iti yung sabyan na kay katamo bilang metong Kristyano. Yapin nitang insangkana ning betamo ketiking yato. Yapin nitang atok yan tayo sanang miyamas-samas ing Jesus karing balang betam, karing balang pamilya tamo, ing balang komunidad tamo, ing balang parokya, yapin nitang balo tamo kung nanuya ing makapalad para kay katamo. Iti po sana yung pigunaman tamo ing buong Eucharistia ngeni. Tuto, ing biyata mo bilang metong Kristyano, kailangan niya ing game plan. Ing plano na ning Diyos para kay katamo. At lalong-lalo na karing kaparatang tao. Amen. Talakad tapo. Kristo ligura na katamo, emunano, inyapinin ng manatili ang parati, ingayang kaya betamo king Eucharistia, manalangin tamo, ban pasunong nana, ingatamong kasalpatayanan at dugod. Katapong manalain, Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Pasuyan dahil po. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Iglesia Katoliko, magbalik sa keya ing malalam a debosyon, king tune presensya, abalamuwari may na karing milabas abanwa, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing may tagulaling kimbiera, king Santissimo Sacramento, kapelan man sa ela dirimla king karelang debosyon, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang tatanggap communion, aemiyang pangkarampatan, akapasalamatan, manakit lasanang mapilan a penandit, ban pasalamatan ing Ginoo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kaya katangan, manano na sanang ing kaya katang pamakinabang, pagkaluban na katang sikanan at tetagan, mipasyag himpanga Diyos ng Kristo, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tanggapan na sana ng Diyos ing kapasalamatan tamungan. Iuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, ilugod mi kay kami alaanga. Pasulunan mo sa ing kasalpandayanan mi keka. Iubog me kayong pasalamat kimit mong katapatan ating kamalayan kikekang pangatsu. Potang tanggapan miya ingkekang katawan. Iriadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen.
Mandaray kay patan may taom-daom matanggap ya, harapaning Diyos panglubos mayupaya. Tanggapanes saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katami kasaplala at ting mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang yung sakripisyong daraon mi, king kapigaganakan, king Santa Monica. Iatad na kami, king balayan, king kalam, naning pamisan metong at kayapan. Idiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabe kay kayo. At kaya ka antimorin, Itasyula ring puso yu. matas na laking ginu. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang barati at tuman ka rin. O ikpa, Diyos, lubos mayupaya. King ligaya na ning santo, ligaya na ning kabanalan. O tang parangalan miya, ing karelang merito, parangalan miya, ing sariliming kalam. King bera, keti king yato, dilinan mo kaming atularan mi. King pamisamakda karing banwa, ipagkalabuke kami, ing karelang kabayan, kabang papanatilian mo kay sana, king gayang pagkaluban mo kaming sikanan at kambilan. Unihiti kami ang sablang koro ring ang el karimbanwa. Daralit ming kay kaligaya, alang tong nang at ngaming kakanta. Ikapimbanal o ikpa igang sibuning sablang kabanalan. O iti panigapum itugtog me, ang espiritu mo, at imong titipang ambun karing ayin. Bahan papagbanalan dala at para kay kami, magawa ng katawan at daya ni ginuming Yesu Kristo. At nandanan mi paganitang benging, mi panganyayay, at bayong kusalub dinaw ning bena, king pamaylasa ampong kamatayan, kinwane ing tinapi. Pipasalamatan ng at pinuri. Piras na yung tinapit, dinaon na karing disipulo na at nga na. Kunan niya iti kongan at mga kayo kaniti. Uring iti ang katawan ko, amidaon para kayay. May mo naman kay baningapunan kinwane ing kalis. Pasibayo, pipasalamatan ng at pinuri. Dinaunay ka rin disipulo at ngana. Kunan niya iti kongan at minum kayo kaniti. Uling iting kalis sing dayao. Ing daya ning bayo ampong alanggang tipan. Ami po para kayo at para ka rin sablantaw. Ban kanita, mi patawal na ning kasalanan, dapta niya iti king pamigagana kayo kanao. Ipasyag na yung misteryo ni kasalbandayan.
Inyang iniganakan me o mapakalulugig pa, ingamatayan po yung pamanyubinang maybe. Darami kay kaiting tinapay na ningbi, ang pong kalis ng kaligtasan. Laimig pasalamatan kega, ipipalyarin mo kaming matampang talakad, harapan mo ban sumuyo kega. Ikamingan sana sulusulu, king katawan na pondayan ng Kristo, tipo na nakamenting metong nimbanal ay Espiritu. Kanakan me o ipa imbanal ang kapulungan mo, imakalaganap ki meto yato, banmigana pilugod, kambe ng Francisco, ing papami, i Florentino, ing obispo mi, i Pasiano, ing obispo emerito, di sablang pari, ampong diakono, at di sablang susuyo, king banal agapulungan mo. Ganakan me, ing anak mo yung Father Bong Gopez, ay naos kong meko keting yato, at ikibinyag beteya, kambe ng Kristo, mirikya naman sana, king gayang pangasubling mebye. Kanakan mula naman din kabatad mi, aminuna ng pepaynawa, king piung kapanenayan, king pamanyubling mebi. Idala mo sanin sablamong miyaw nabi. Ipakalulo mo kitang masalang harapan mo. Pakaluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat makamit king biye alaanga. Ban kambening Juan na Beren Maria, induning Diyos. Kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe ng Juan mong apostol, at kabering sablang banal, ababiyekang kalugod-lugod keka, king keka bandading panahon, apurian ng pangaparigan nagasana, king kapamilatan ng Esukristo, anak mo. King kapamilatana, kambe ng pong kayo, kakunin ba rin Espiritu kisablang parangal ng poligaya keka o Diyos, ikpanglubos may paya, manggaman king alaanga. Ngayon madalay tayo mong kabanaligan ng pong dugot, kingig pa, karing amanong tiro na kikatamo ning Ginoo. Ikapos mo kami kisablang marok o ipa. Malumi pagalibing kapayapan kim panahon. Baning kasopanan ning pakalulumo. Itimawa mo kaming parati,
kimpamanalipan ng kasalanan, at pikabos kami kingalang kasasakulan, kisablang kaligaligan, kabang paninayin mi ang pangpagsadyan mi, kipayatang namin mong ligaya, ning talapangabos ming Esu Kristo. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, mangaman king alanganga. O Diyos, sa ipaming Ginoong Kristo, sinabi ka ring apostol na. Inga bayapan lakwang ko kayo. Inga bayapan ko babiya ko kayo. E mula sana pabaligdan ng kasalanan mi. Nunay pansinan mi kasalbantayanan ng banal kapulungan mo. At pamayapan mi ang pong pisan metungan mi. Agpanging gaburian mo, igambet magari, manggaman king alaangga. Amen. Inga bayapan ng Ginoo mantabe sa kapilang man kayo. At kaya ka antimorin. Yang pangtayang wagana ning kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kay kawan. Cordero ning Diyos, king kasalanan. Yigdirin Diyos sa milakoing kasalanan niya to, wala ring daranop ang pong kakao, uling may pagabisyan la. Gino, e ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako. Apo.
Kaya kayo pong kapatadming at yuking karelang ti bale-bale na may katanggap king banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ng espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atyo kaking kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bagi at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli ng ining pinandit era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka bala mo mawari at yuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E musanay paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananasana, isakramentong tanggapan mi. Aniting kapestang parangal ka Santa Monica. Ipagkalog mo kay kami ingabanalan ning kaisipan at katawan. At yatad na kami kang divinong di. Idiyadon mi king kapamilata ng Kristong Ginomi. Amen. Lukluk tapos sagli. Maya pabengi. May nga din ako para halalan. O siklot tapa. Manalangin tamo banking darat nga pambansa ampong panlokalahalalan ing tunay magari ing kaburianing Dios amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karaasan, ampong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuol, kasakiman, ampon sa buhatan ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampong makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampon kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamo pong ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing konsensya mi ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in dignidad ning tao ay palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ampong may na ilaring migit miyo ng mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing pamanyese king kalikasan alimilako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in pamisan metong yaying mamiedalan king daklat ning kapayapan anpon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itangan po, pastol ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yung pigkalub mo kay kami. Meto nga panagkat, ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo yung politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo kay kami. Manano na sa naging pamanantabe mi king politika, para karing botante, ampon kandidato, mamiye parangal king malalagyo mo at makasaw ban sumulong kami king kabanalan,
manggaman king alananga. Amen. Loklok tapos sagli. Babiyata mo po yung kapasalamatan, karing kay katamong mass offerers, den pong may kipagdaon kaniting misa, den pong kaparokya tamo, king Santa Barbara, at ding kaparokya tamo king Concepcion. At kaya kayungan pong pesitagon, dakal pong dakal, salamat. Para kaniting kalima ng aldoning kay ay kanam nene, duming aldoning kay katang novena. Bukas po, then kay katamong kayabe at maging talapagdaon na ning banalamisa, then kaparokya tamo king barangay Santa Ines. Ating manimuna kay katamo bukas king misa, ing yamong Conrado Davido, yamong ding parokya. Kaya di pong parokya na ning Lord's Transfiguration, nepo, Lourdes Heights. Inga kaya betamo pong paringen ni, ay ni po siguro na kumontra. Koya kepon talaga. Kasi po niyang Domingo, mong ilabisang koya kaya pun Jess, burira, matwak ka no kaya. Seminarista ko pa mo po, kaluguran ni Yamong, ate mo panamdaman pariya, ika seminarista ka. Betong ya po ka rin maganaka, at amanuanda pong mayap apari Yamong, harapin kangamong alang marok at tinape, ne po. Anyapin maswelo tamo, dakal pong salamat king pamanantabe yung kening novenariumi, may kapagsadya kami kapamilatanan ning masanting yung pamigunam para king kaya kaming nobenaryo. Inke katamo pong migmisa, ya po yung kura paroko na ning Virgen de los Remedios, kabikarya taya naman king Barangay Baliti, City of San Fernando, Pampanga, among Alex Tan Dizon. Dakal pong dakala salamat among. Talakad tapo. Inginu mantabiya kay kayo At kaya ka antimoren. at bendisyon na nakatamning mayupayang Diyos si Ikpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Imisa mi daw ne, umetana king kabayapan, Aleluya, Aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya.